Толэзьлэн тусыз. Удмурт калык выжыкыл. Одӥг удмуртлэн кышноез кулэм но, со туж лек бултыр кышно басьтэм. Сюрнылзэ та бултыр весь ужатэ вылэм. Пудо сюдытэ, гур эстытэ, ву нуллытэ, выж миськытэ. Озьы но сое весь тышкаськемысь, жугемысь уг дугдылы пе вал. Огпол толалтэ, ӟырт кезьыт ӵукна, вор-вор толэзё дыръя, сюрныл карнанэн вулы мынэ. Люкмесысь ву омыртыкуз бӧрдэм-бӧрдэм но: «Та толэзь кодь мед басьтысал монэ», — шуэм. Толэзьлы сирота ныл жаль потэм. Сое со ведра карнанэныз валче ас бордаз ӝутэм. Уин югыт толэзь шоры учкид ке, адӟод: со ныл али ке но отын ведра карнанэныз сылэ.